Katukad ti Basol. Tinapalabas, tinungpa ni Astor ni Margarita, gaputa na ngala iti kwarta da ito'y adi na impakada. Nakapungtot mo't ni Margarita, kat nakunana adi na kumaaramiden da ita, no di na imutan iti kwarta. Iti may sangal daw, aday nyawat ni Dinggas kani Astor asurat, ngagkidkid daw iti 20 milyon a pisos. Nariribukan ni Astor gapu iti dayta. Ket pinabasol na pay ni Margarita iti dayta abanag. Ket isun tinagapaan da. Nakuna ni Dinggas nga amangan no sindikato tinagsurat. Gaputa na turid dalaunay. Indanon mo't dayta ni Margarita ken ni Astor. Nakuna ni Margarita ano saan nga agtungpal ni Astor. Nasaysaya at langen apumanaw da amin akabalay na. Tapno saan da mairaman. Kabayatan na. Kinid daw mo't nila kay Amancio kan niligaya. Ano mabalin? Ket agdedenada kuman asa nga pamilya. Ket agbyagda anatalinaay ken naragsak. Bueno gagayem. At tuyen tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Anak, lakaya ko. Kat numabalay. Agmay-may sa tayo kumasa nga pamilya. Agbyag tayo kumaan na talinaay ken naragsak. Isu pa nga asim, anak. Lipatem kuman ti agibalas. Wen, tatang. Dumteng to day ta ka nito. Anak. Pakawanan dak, tatang. Ngam kayat ko ti agibalas. Kat no dakas ti mapasama kanyak gapu iti panagibalas ko. Da kayon tulatan ti makaammo kadag iti anak ko. Nakulaapan na hindi panunot mo. Gapu iti gagamaw nga agibalas. Ligaya. Gapu ta kayat ko nga ipalakam ka ni Astor ti kinaayop na, tatang. Saan laang ani Astor? Agraman ni Don Juan. Balsat ida. Anak. Agan-anadak, tatang. Ngamno da ito'y ti pakatayak. Nalabit aday ito yun ti apit ko. Nga agpatinggal adito'y ti biyag ko. Ligaya. Anak ko. Sobrang asakit, tatang. Kat sa anak amabangaran, aging mabalas ko dagiti ayop. Ada ka di amam ngagnagan iti Joy and nurse dito ay. Ha? Mabalin ka di nga yabam? Kwa? Awan, nagikatan, nabayagan. Ha? Nakita ra iti boyfriend na, isong awanan ditoy. O sige, inakunta do pa iti trabaho. Nakitaray ka no, Mat? Ay salbag. Manong nga oras ta dito yan nagururay. Gamawan mat gayam magimulan ta. Intan, Jonas! Dejay, napanan ti asul akutse. Wan, isuda lakit ti dagijay tanang kemaggan ni Padre Mateo. Mailasin ko tay maysa. Inak ipakaam mo dahito kan ni Joy. Inton malpas ti duty mi. Nagsubli tayo di nakakitaan tayo iti dua nakapayabyab akong. Sige, Jonas. Barang maranaan tayo jay dagiti dua. Dakkel ti pamatik ada boy kan arson dagi jay. Uri siyak. Dakal ti pamatik. Makauma pa'y kitid. Isudalatan ti sapsapulan tayo itinal daw. Sana bale, tadakalakan ti dati tang danta. Iso nga ikagumaan tayo da sa pulen. Kat kamaganta. Alpasan na. Inuton ta nga ipalakam kada kwada ti pongtot ko. Sige, Jonas. Aramidam, no ka ba alam?
sa bali ti auram ita, amo. Agkurkuret-ret pa yan, tamuging mo. Wah, dagiti awanan bain. Amo, anya ti pampanunutan. Ti kadisurat, Wen, amo. Umuna nga aldaw ita. Inton bigatan ti maudi apawayway ti nagsurat. laklakan dala nga alaan ti kwartak. Amo, anya ti pangadang mo. Dagdakal ti mapukaw kan ka. Nubumbaan da ti rancho. Nagdakkel agatad tikit kidawan da. Wan nga rod, amo. Saan nga taan ni Don Juan tiyakin kapanunutan iti daytoy? Jak masungbatan dayta, amo. No iso, sublyak ti kwartak iti triple. No ita, amo. Tibiyag mo ti panunutan. Tapanagkunak, dakkel a sindikato dayjay. Aniya? Ngamin, adda bombata. Talaga ang nagsukisok da iti may papankan ka, amo. Apay nga amuda nga daranchom. Kat panagkunak, nabayagan a plano da dayta. Isu ako na ti surat a nakasagana dan. No pa'y kasta, amo. Addakan kadaytan. Ngam no saan ka ngagtungpal amangan no ibutaktak da nga plantasyon mo iti marihuana. Kan patayan da ka pa eh. Kung nati surat apaltugan da ka, iti pusom. Kat no puso ti matamaan, amo, sigurado amatay ka. Saan amabalin? Amo, ti kwarta, masarakan. Ti biyag mo kat may maysa. Isungaddakan kan amang adda. Inakon, Aston. Agawid akpay lang ijabalay ni Donna. Tadyak kayat ti mairaman iti parikot mo. Anya ti amok, nga amangan no bumbaan dakit di mo to'y happy house. Iti kanito adi ka agtungpal iti kayat dagita as hindi ka to. Sige, pumanaw kan kat di kan agsubsubli. Sige, no day ta tikunam. Inakon, kat saan akon nga agsubsublipay. Ngem aglamang ka anaimbag. Tayti ka nito masarakan ka. Paltugan ka. Anya. Ala, ingkan! Saan, ma'am? Saan ka nga pumanaw? Amom, no pumanaw ka, baka kasi kate pag-idas alan ni amo iti pungtot na. Oh, Di ba, agat atapkan ka? Iso nga saan ka nga pumanaw? Ipanaknak mo kang kwa na nga inosente ka? kat, kasanon no mairamanak? Ay, sa bagay Data matipagdanagak. Tama nga nooray da kami kanidinggas kat mairaman. Basta pumanawak. Ma'am. Jak kayat ti mairamraman. Iso a pumanawak laengan. Agsubli ak tulaengan. Inton malpaston ti amin. Donna, dituyak pa lang balay mo amaturog. Apay dito eh. Basta dituyak pa lang amaturog. Apay asaan ka amapan maturog iti balay ni Lola Marga? Tapno makalangan na kamat. Talaga ka di nga awan bibiyang mo kan kuwana. Ha? Diyak kayat adito'y ti pagturogam. Ala, rumor kan. Kat mapan ka ijay balay ni Lola. Anya? Saan ka akasapulan dito'y? Iso arumor kan.
Dona. Nangag mo ti imbagak. Rumorkan. Ala, Ma'am Dona. Rimwar ni Madam. Imbag tadakot siya na nga inaramat na. Kas jay ti maiparbangkan ko na. Bakit ti inana? Ngam di na pagan asarongkaran? Saan nalata ang maawatan ti kayat ko nga ipakaawat kan ko na? Ngamin, tila bagina tinapatag kan ko na. Ma'am, Maasi akin ni Lola. di ka maasyan ka ni Mamam? Apay kung maasyan kan ko na? Dintupay maasyan iti inana? Ay, kunak no ayos kayon. Saan pa'y matlagayam? Ala, inta maturugan, Sonya. Yak kaya tiag puya. Wan, Ma'am. Aday ta tinggas. Day kabil konti 20 milyon a pisos iti day tabag. Amo, Inton bigat mo't lang. Ipanta iti dakkel abato akas ko na tay nagsurat. sayang amo. Sayang day tagatad. Agasam 20 milyon a pesos. Oh, Kasladyak makaturo gamang pampanunot iti dayta. Amo. Boy, talaga umalatan ti aramidon ta. Angkas itay al daw. Nalawat ti inumaan ta. Wana, nasayat lawanay. Maikawa ka niya. Saan? Imbagak matan kan ka. Akas to'y matlaang ti trabahok iji plantasyon. Nasayaat nga rin no kasta. Boy! Arson! Yan ti Gracia. Siyak daytoy! Ni Antiyo Gracia! Mabit lang, boy. Ilukat ko diri daw. Rabiin. Ngam imay kayo pailain, anti. Mas daaw kami launay. Wan, gaputa amok nga awan ti rumbang ama kaamo dito'y pagnanaadan nyo. Iso arabi ingay mayak. Kat, kumusta kayon? Nasayaat lata, auntie. Da kayo ngay, Auntie Gracia. Kumusta kayon? Nasaya at mat. Awan parikot kanyak. Saan ak ngamin ang makaid na amang pampanunot kada kayo adwa? Ha? Ngamin, amang ano agpagad ti biyagyo. Amo yung mati kinadakas ni Astor. Iso ano mabalin, umadayo kayo pailaan. Aman ti mabalin amang dangran kada kami. Gapot adida mo da ito'y pagnanaadan mi. Boy, Kan may isa. Amo mi aliklikan ti pakaisagmakan mi, Auntie Gracia. Kaya't mintag balbaliw. Saan kami nga agramid iti dakas a pagkwartaan? Kas ita, agumuma kami langen. ha? Maragsakan ak iti dayta nga imbagam, boy. Isungawan ti pagdanagan nyo kada kami, Auntie. Tagan anad kami. Agyaman ak no kasta. Auntie Gracia, at danat da iti inluto mi kan ni boy. Mangan kayo pa'y. Agyaman ak. Kan, mabalin ka di adituyakon a maturog. Sana bali, tadamot na ito'y tugaw a pagiddaak. Wan, Auntie Gracia. Awan parikot. At damot ulas nga pagulas mo. Agyaman ak, Arson. Ay, nagsapag-aya man ah. Ayan ni Auntie Gracia. Uy, Arson, agring ka. Ni Auntie Gracia. Ayan na. Amangan no adala di tarwar. Kita ka. Auntie Gracia! Awan dito eh. Ay, gapo iti banog ta. Naimasan ta tinaturog. Saan ta narik na apimanaw ni Auntie Gracia? Nalabit, adi na kayat amasingata iti panaturog ta, boy. Nalabit akas ta. Ala. Agi dadangtan iti tsaa. Tagtsaa ta. Wan, boy. kaslod dya akong matepelan ti pungtot ko tingkas.
Tugak ti asino man ang makitak at tao ang masabata. Saan, amo? Di mo aramidan dayta. Amangan no may sagmakta. Amangan no ibaga dagiti sindikato nga isuda ti palpaltugam kat bumalis da. Nabibilag ti armas dagita, amo. At dayta, asidagtan, amo. Dayjayan ni Astor. Iso a mismo tinangikabil iti bag iti rabaw ti bato. Kasta, Astor, agtungpal ka. Kailalaamot gayam ti biyag mo. Dayjayan, napandan. Darasag ti mangala iti bag ang naglaon iti kwarta. Oh! Bakit yawanan bain? Amo, di mo irwarta paltog mo. Amangan no mailawan mo akalbitan. Delikado. Amangan no bumbaang data dagiti sindikado. Nang runa ta saan tapay anak adayo. Sige! Pataya buntikot si Dingas. Sige, pay! Amo, Bakit yawanan bain? Sayang pa iti kwartak. Sayang ti kwartak! Diyak ipadlaw a kwarta to'y imot ko. Nadagsan. Ngam kabalak. Nagbaligi akmanan. Sabali adalan ti surutak. Iti kasta. Saan nak amaabutan ni Astor. Iti kanito nga agkibaltang. Kat agsubli. nakadanon tan dito'y happy house, amo. Amo, Apay nga awan naramidak, Dingas. Intulok ko anaala da kanyak ti 20 milyon a pisos. gapo ta kay lalaam ti biyag mo, amo. Kanura siya. Diyak mat kaya ti may raman. Amin tayo nga da dito'y happy house. Agraman dagiti tattao iti rancho. May raman da. Dagdakkel ti mapukaw mo no di kagtungpal iti kayat dagiti sindikato. Sino nga ta dagita tattao? Padasan nyo atakwatan, amo. Ah! Oh! Amo! Sayang ti kwartak! Sayang ti kwartak! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.